Lub qab ntses diaj nyob no mas, tab ib tug plug no. Sab tau. Yog sab los. Npaj saib plas peb noj seb qab ncaws ua na. Cov no mas ib paab kwv npawg kwv tij li pub noj, yog cov qhua tsis pub noj ib zag li os. Tus ko yog tus miv hlo, tus miv ne. Tus yau hlo. Tshuav ob tug lub lub quaj tim saud. Tus lub li tim saud dloj lub tsis luaj tus no xwb. Lub ib tug xwb las. Los leej tuag, leej tuag. No npawg. Koj noj tag yuav tsis mob no ces. Me pum pum tus no, tus no noog, noog hav zoov, noog hav zoov, tus noog tsis muaj khaub ncaug. Noog hauv dej. Qab tshaj. Tav tshaj, ib yam puab hais kwv tij xwb, kwv tij tsis pub noj tag tag los. Kuv tsis muab tej kab nyuj nkhaus vos cia noj xwb. Qab tag tag.